raga racur. Bapak sing ada. Inget to nah. Mémé kan bareng-bareng jumah magaé. Namaku Putri. Hari ini, aku akan menjamah mimpi manisku menjadi seorang penari. Malu, grogi, senang dan takut bercampur menjadi satu. Namun semua itu terobati ketika aku bertemu dengan pelatihku. Bu Iluh namanya. Aluh kéto sing ya mai, matlab ka sanggarné, oh. Swastiastu, Bu. Swastiastu, ya. Nggih, wénten napi? Kénten, Bu. Tiang anakné Pak Wayan nika, Bu. Oh, anak Pak Wayan. Nggih. Jagi sareng sanggar nggih? Nggih, Bu. Tiang niki jagi nunas sajah sareng Ibu, sareng teman-teman. Oh, kénten. Ngiring sareng-sareng melajah, kenalan dumun sareng teman-temannya nggih. Nggih, Bu. Adik-adik, niki wénten teman baru. Niki kenalkan, wastanipun Putri. Ngiring ngajak sareng-sareng latihan nggih. Nggih. Lanjut latihan dumun nggih. Agem kanan sami. Yuk, agem kanan. Dorong. Agem. Udah, Putri, piles. Dorong. Senyum. Piles. Dorong. Agem. Adik-adik ngiring istirahat dumun, malih jebos latihan lanjut lagi nggih. Nggih. Sok kalem kan. Adik-adik, pirengan jebos nggih. Nggih. Niki malih sebulan wénten lomba tari condong Minggu 11 Oktober 2020. Sané jagi sareng dados hubungi Ibu nggih. Nggih. Aduh, pasti yang né menang. Sombong. Tolih ja kayang né, tolih ja. Nah, semangat, kan? Semangat, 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 semangat. Nyanyi milu, nyanyi milu. Iya, pasti kalah. Milu, pasti. Pasti milu. Kalah ya, kalah ya, jago. Bang, bang, ini nama kalah. Ikut nggak ya? Ini tuh nah. Asané Putri anak baru tuh asané. Ini mau nah. Eh, Put. Nah, adi bengong, adi? Kéné, Wi. Né kan ada lomba di sanggar. Tapi Putri sing kéné, sing percaya diri. Apalagi Putri mara bareng sanggar. Wi kan nawang, saingan Putri satut. Éngkén man solusiné? Nah, kéné carané. Né sing mau Iluh nguruk. Ija tuh? Né dajané di Jalan Satrian. Oh, nah, nah, Putri kal kemu gén, bah. Oh, kan Putri ka seken ka muruk? Seken. Oh, nah, yang ka seken muruk, nah, kemu gén sakéngkén, no. Nah, Wi, makasih, nah. Kén kelatin? Jadi? Main, nah, eh. Oh, sing repot nyén, Wi. Sing, sing, kén. Masih Wi bakrab, masih ajak Om Iluh, oh. Nah, main, eh. Enak, eh. Aku mengikuti lomba itu. Segala usaha telah aku lakukan. Letih dan pedih tiada arti bagiku. Hingga akhirnya, aku menjadi juara. Putri? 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 melajang ngigel, seken-seken. Nah, Sak Tut, dot ko ben sanget to. Putri sengken kok. Yen Sak Tut dot seken-seken melajah, mai né bareng jak Putri melajah nih. Bareng-bareng? Heeh. Yen sing raga ngajak budaya Bali ya. Nyen ben orin men. Ajak sik, kene muruk Sak Tut. Sik Bu Guru Iluh eh. Bu Guru Iluh? Heeh. Eh, tapi jani Putri sing ngidang, Sak Tut. Soalnya memek jumah. Menak sing ngembang Putri muruk sebenarnya. Amen keto, ben mani. Ben mani nah. Nah. Dija kadén Putri sing teka-teka uli tuni semengan melali kanti ka sanja. Putri! Mai malu. Apa teh kelengkapan? Mai malu dulu, Kak. Kan sai memek ngorin. Bapak ngalih ulian apa? Sing masih ngerti? Mek. Udiang Putri men, Mek. Getih Bapak. Getih Bapak kadung ngalih sik Putri ya. Tapi mungkin Memek lagi nyuruhin Putri ngigel. Putri kal sing suud. Nih. Piala. Piala ada buktine, Mek. Ini ada warisan Bapak. Apa tuh, Mek? Apa yang terjadi hari ini adalah buah dari kejadian kemarin. Pahamilah bahwa rasa tidak percaya diri dapat merugikan diri sendiri di kemudian hari. Namun hal itu dapat dikalahkan dengan kekuatan niat, keberanian, dan tekad. Ketika kita sudah melakukan itu, niscaya tujuan dan impian kita akan terwujud.